Loading, straight with the lyrics like I'm bowling. Keep pushing on, keep rolling. And when I listen, but I told him one more time. Your favorite MC's bronze or silver. These raps here are golden. Cards on the table, there's no folders. Spit bars at the club, zoning. TikTok comes along, they get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and biscuit. Round here, yeah, the bars I get rich off. Pink like my song, yo, every time I tripped up. Little petty trending the big rock. Me and my D's do everything mix up. Counter-terrorists win. Kochani, nigdy więcej, naprawdę. Ten strój, powiem wam szczerze, jest okropny. Tak śmierdzi niesamowicie, że po prostu to była męka. Naprawdę, ale mam nadzieję, że było interesująco, że było troszkę śmiesznie. Słuchajcie, mamy dzisiaj do omówienia, jak widzieliście w tym intro, dość interesujące szkło. Jest to Surrey Sniper F1.2 56 mm. Jak sami wiecie, zawsze kiedy ja coś dostaję i wy coś dostajecie w takich filmach i w tym wypadku ja dostałem próbkę obiektywu, a wy dostaniecie coś specjalnego, coś interesującego, na co musicie troszkę zapracować. Jest to konkurs, o którym dowiecie się troszkę później. Myślę, że naprawdę warto poczekać i usłyszeć dokładnie, o co chodzi. Mamy 3 szkiełka w tej ofercie, 23 mm, 33 mm i 56 mm. Ja właśnie mam 56. To jest wszystko oczywiście od firmy Surrey. I te szkiełka niedawno wyszły, słuchajcie. Ja poszedłem w kolor, który nie był dostępny do tej pory na mocowanie Z. Teraz już jest, to jest biały. Ale mamy tych kolorów aż 3, jest to srebrny, biały i czarny. Te obiektywy, cała ta seria ma autofokus, co jest dość niespotykane w tym zakresie cenowym. Dodatkowo jest to dość specyficzne, interesujące szkło. O ile się dobrze orientuję, to identyczne szkło do obiektywów z serii Sniper mają także obiektywy z serii Nightwalker, z tą różnicą, że one nie posiadają autofokusa. Seria Sniper jest specjalnie do tego stworzona, żeby właśnie dodać ten autofokus, niesamowicie szybki, muszę przyznać, autofokus do tego niezmiernie szybkiego szkła. I teraz jak szybkie jest to szkło? Mamy do czynienia z zasięgiem od f1.2 do f16 na wszystkich 3 szkłach, a gwint przedni na tych obiektywach to 56 mm, czyli niewiele. Wszystkie 3 obiektywy z tej serii posiadają 11-listkową przysłonę i dostępne są w mocowaniach Sony E, Fuji X i Nikon Z, który jest najnowszym dodatkiem do tej serii. Jak wiecie, to szkło schodzi aż do f1.2, czyli otwiera się bardzo szeroko, bardzo jasno. Przy takim otwarciu mamy do czynienia z dość dużą ilością mgły, taki troszkę zasmużony, mglisty, miękki obraz widać przy tej wartości f, ale przy wartości f2.8 już naprawdę robi się dużo czyściej, o wiele wyraźniej. W ostrym świetle zauważyłem dużo aberracji chromatycznych. To jest moim zdaniem wynik tego, że obiektyw jest po prostu z tej niższej półki cenowej. Aberracje zanikają już prawie całkowicie, nie do zera, ale tak powiedzmy 90% z nich zniknie już przy f2.2 i f2.8. To po prostu taki zakres, gdzie ten obiektyw czuje się najlepiej, jeśli chodzi o warunki ostrego światła. A więc jest to definitywnie szkło dla fotografów i filmowców, którzy szukają obiektywów z charakterem i z czymś odróżniającym je od reszty. Tak jak nie spodziewamy się perfekcji od tak zwanych złomków, jeśli jesteś duży na kanale, to wiesz, o co chodzi. Są to po prostu stare obiektywy, które zakładamy na nasze nowoczesne aparaty. Tak samo od tego szkła, czy całej tej serii nie możemy się spodziewać tej perfekcji, ponieważ one są zbudowane dla entuzjastów, dla ludzi, którzy szukają czegoś innego, czegoś interesującego, niekoniecznie właśnie idealnego obrazu za każdym razem i w każdych warunkach. Tak naprawdę żadne szkło nie oferuje idealnej perfekcji za każdym razem i przy każdym świetle, ale tutaj ta seria definitywnie nie idzie w kierunku tego, żeby oferować tą sterylność. Ten obiektyw ma niezmiernie wielką ilość charakteru i myślę, że zdjęcie z tego obiektywu łatwo będzie rozpoznać pośród innych obiektywów podobnej klasy, a więc jest to definitywnie szkło dla fotografów i filmowców, którzy szukają obiektywów z charakterem i z czymś odróżniającym
je od reszty. Przynajmniej ja osobiście szukam szkła, które coś od siebie dodaje, coś zmienia w zdjęciu, dodaje coś unikalnego, aby moja seria zdjęć czy moje filmy właśnie miały coś, czego inne nie posiadają. I tutaj muszę dość mocno pochwalić firmę Sirui za uwzględnienie autofokusa właśnie w całej serii tych obiektywów, ponieważ jest to coś, co jest dość mocno niespotykane i bardzo wartościowe w tym właśnie przedziale cenowym. I tak naprawdę występuje tylko i wyłącznie w droższych szkłach. Kiedy popatrzycie na eBaya, Amazona, OLX-a, wszystkie obiektywy, które mają autofokusa, są co najmniej dwukrotnie droższe lub przynajmniej powiedzmy 1/3 droższe niż ta seria. Pozwala temu gronu fotografów, którzy dopiero zaczynają, czy wczesnym amatorom na jakby przejście na troszkę wyższy poziom fotografii, właśnie oszczędzając ogromną ilość pieniędzy. Nie oszukujmy się, to nie jest absolutnie złe szkło na start. Myślę, że jest naprawdę bardzo dobre, a cała seria tym bardziej da dość duży zasięg w tych ogniskowych. Może nie potrzebujemy aż 3, wystarczą 2, wystarczy ten szerszy 23 mm i ten 56 i myślę, że z tym możemy zacząć nawet śluby, słuchajcie, robić. Oczywiście nie oczekujcie perfekcji za każdym razem, ale przy tej jakby strefie, czy tym zakresie cenowym myślę, że naprawdę można łatwo i szybko zacząć pracę jako fotograf z bardzo, bardzo niskim kosztem. Pamiętajcie, że szkło zawsze można wymienić, a coś, co ma naprawdę duży zakres możliwości, czy zasięg właśnie tej ogniskowej, pozwoli nam na szybki i bezbolesny start i wejście w tą fotografię, ten pierwszy krok właśnie fotografii. Tak zwane oddychanie tego fokusa jest w tych modelach, w całej tej serii bardzo minimalne, prawie niewidoczne, o co tak naprawdę bardzo ciężko w tym zakresie cenowym. Zazwyczaj spotykamy szkła, które bardzo mocno oddychają. Muszę tutaj wspomnieć o czymś bardzo ważnym, co zauważyłem podczas moich testów właśnie autofokusa. Mianowicie można zauważyć tutaj dość krótkie, ale znaczne szukanie ostrości przy końcu akcji zmiany ostrości. Czyli moment tego przejścia na inny punkt kadru z ostrością kończy się właśnie, przy autofokusie oczywiście, kończy się właśnie tym lekkim szukaniem ostrości, aż go znajdzie. Z tym, że jeśli spowolnisz autofokus w swoim aparacie, co ja też dość często polecam, zwłaszcza początkującym fotografom, dlatego że jest troszkę mniej chaosu w działaniu tego aparatu, to wtedy to szukanie ostrości zanika. Przy portretach, jak wiecie, bardzo ważna jest ostrość na oczy, ale kiedy tak bliski punkt jak na przykład nos już nie jest wyraźny, może się to zdjęcie wydawać troszkę dziwne i nieprzemyślane. I wreszcie to, na co duża część z Was bardzo często czeka, czego szuka w moich filmach, to flary. Ten konkretny obiektyw 56 mm pozwala na bardzo dużo w tym temacie, a najlepsze flary, przynajmniej z mojego doświadczenia i z tym konkretnym modelem, widać przy f2.2 i f2.8. Przejdźmy teraz do ostrzenia manualnego, dlatego że część z Was, i ja też w tym jakby gronie osób się znajduję, ostrzy właśnie manualnie, co jest troszkę trudniejsze niż fotografowanie autofokusem, ale zauważymy w tym wypadku, że tak zwany focus creep, czyli stopniowe uciekanie ostrości przy szybkich zmianach, jest tutaj obecny. Tego nie zauważymy przy fotografii, absolutnie nie jesteś w stanie tego zauważyć, ale filmując możesz jakby przy repetytywnych zmianach, czy przy czymś, co wymaga dokładności, może być właśnie czymś zauważalnym i może być czymś, co przeszkodzi Ci w wyprodukowaniu tego, co chcesz. Jednak przy codziennej pracy absolutnie nie będzie to żadnym problemem. Podoba mi się ten obiektyw, muszę powiedzieć, że ma bardzo dużo charakteru, a zdjęcia i filmy z niego są bardzo unikalne i moim skromnym zdaniem tego właśnie szukamy w obiektywach, co nie znaczy, że on będzie dla każdego. Jeśli szukacie perfekcji, to nie jest obiektyw dla Was. Jeśli szukacie czegoś na początek, w niskim zakresie cenowym, z autofokusem, z szybkim, dokładnym autofokusem, zazwyczaj przynajmniej, to myślę, że ta seria jest definitywnie dla Was. Jest to coś, co pozwoli Wam zrobić szybki i łatwy start w fotografii. A więc jak mówiłem na początku, mamy, słuchajcie, konkurs i do wygrania macie tak zwane macro rigs. To są po prostu urządzenia, które zakładamy na
statyw, na szczyt statywu pod aparat, i które mają takie pokrętła, które pozwalają na bardzo dokładne robienie zdjęć makro. I to się Wam niezmiernie przyda przy kwiatach, przy owadach, ale jest to coś bardzo lekkiego, niewielkiego, co po prostu zrewolucjonizuje Waszą pracę w makro, więc myślę, że naprawdę warto. Ponieważ jest to urządzenie pomagające w zdjęciach makro, konkurs też taki właśnie będzie, ale żeby było fair i żeby każdy miał szansę, żebyście nie musieli Wy używać Waszego sprzętu do wygrania, ja Wam pokażę tym razem zdjęcie, a Wy musicie zgadnąć, co na nim jest. A więc oto moja fotografia. Jest to oczywiście ogromne zbliżenie. Drugim warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest to, że musisz obserwować czy subskrybować mój kanał, jak i oczywiście kanał firmy Surrey. A spośród wszystkich osób, które wypełnią te dwa warunki, właśnie wylosujemy 3, które wygrają nagrodę. Jak zawsze bardzo Ci dziękuję za uwagę. My widzimy się w kolejnym filmie, a Ty pamiętaj, że wszystko, co robisz, ma znaczenie, a Ty jesteś wartościowy. Cześć! Czekaj, zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze. No masz, uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo Waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. I jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj